Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na. N ko, Adama Barrow aniŋ a la NPP ka i faŋo le neenee baŋ, fo i ye a miira ko i ka Gambia diŋolu le neenee? Adama Barrow, dunoo meŋ be a buloo kono aniŋ a la NPP, aniŋ a la PPP, aniŋ a la NRP, aniŋ a la GPDP, aniŋ a la PPP, aniŋ a la PSP, aniŋ a la PGA. I be i konte la le, i te baŋ na noo. Aniŋ a la wo moolu bee i laata ɲoo kaŋ, i ye muŋ ne le ke noo Gambia bankoo kaŋ? Gambia Port Authority, a faata. Gambianoolu ka i la bagaasoolu kii muntoo le Dakar. NAWEC, a faata. Kuraŋo ka taa siiɲaa jelu le? Gambianoolu, alitelu meŋ be Gambia, alitelu ye a loŋ. A maŋ jari nte ye wo jaabi. Jiyo, a ka soto le, ali lafita a la ɲaameŋ na, fo a buka soto wo ɲaama, ali ye a loŋ ne. A maŋ jari nte ye wolu fo ali ye. Gamtel, networkoo be ɲaadii le, a sooneeyaata le, walla a daa koleyaata le, alitelu ye wo loŋ ne, ali ye a jaabiroo loŋ ne. Nte te wo fo la ali ye. Jaatakendeyaa, moo meŋ ye a loŋ ko i la moolu saasaata, ali ye i samba lopitaanoolu to, especially Banjul lopitaanoo to, ali ye bataalu meŋ taki jee, aniŋ ali ye kodoolu meŋ dépense jee, a maŋ jari nte ye ali fo ali ye, alitelu ye wo loŋ ne. Saayiŋ, moo meŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo meŋ dii a la, a maŋ wo institutionolu samba noo, a maŋ a la mansakundaa dookuu bundaalu samba noo, polisoolu niŋ i taata i ye complainoo ke i ye, i ka muŋ ne le fo i ye? Taa i ye taa taxi kumandi. Moo meŋ ye a loŋ ko motoolu faŋo a maŋ a provide noo polisoolu ye puru bankoo ye kantoo soto. Banku wo banku i ka motoolu le dii polisoolu la, i ka muruŋ muruŋ saatee kono. Wo le ye a sabu bandiyolu ka silaŋ. Presidentoo meŋ ye a loŋ ko motoo faŋo a maŋ a dii noo polisoolu la. Presidentoo meŋ ye a loŋ ko niŋ i taata polisoolu ye report ke, motoo faŋo i be meŋ dii la i buka a soto. Saayiŋ wo dunoo n na meŋ dii a la, a maŋ a samba noo. A ko n na dunu doo lafi a kaŋ. Alitelu ye a miira ko NPP, i lafita i ka i faŋ ne neenee baŋ, walla i ka Gambianoolu le neenee? Ɲiŋ kumakaŋo meŋ ye a soto, i ye a tara, i ye a siyaa. N ko, Adama Barrow, i ye dookuwo meŋ dii a la, a maŋ a samba noo. Moo bee be kumboo la. Agriculture wo, a maŋ jari n na jee fo. Trade, a maŋ jari n na jee fo. Julayaa niŋ safaaroolu, feŋolu la daa koleyaa, a maŋ jari n na jee fo. Alitelu ye wo kiitiyo loŋ. Saayiŋ, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Adama Barrow niŋ a ko n na mayorolu dii a la, n na BCC dii a la, n na KMC dii a la, n na Brikama Municipal Council dii a la, Gambianoolu, hani ntelu ye doloo le miŋ, n ɲaa le maata fo n si wo dii Adama Barrow niŋ a la moolu la. Hani ntelu ɲaa le maata, hani ntelu maŋ lafi feŋ na, hani ntelu dankoo le ntelu muta. Ntelu ko, n na dunoo dii meŋ na, a maŋ a noŋ, ko n be dunu doo le lafi a la wo kaŋ. Hani ali lafita muŋ ne la, fo Ala ye ali balaa jindi naŋ Gambia. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Ma ne, dama laajte, Gambien yi, bugg nañ suñ boppa wala bugguñ suñ boppa? Na ku nekk toog, àtteel lii sa boppa. Adama Barrow liggéey buñ ko jox, mun na ko wala munut ko? Ku nekk toogal nga àtteel lii sa boppa. Ma ne NAWEC, mbiri kuraŋ bi, naka la mel Gambia, su jaaree yoon wala jaarut yoon, wala noo leen ko dee amee, noonu ngeen ko buggee wala buggeewuleen ko noonu, yéen àtteel leen ko seen boppa. Wàllum ndox bi, nu mu dee ñëwee, baax na wala baaxut, àtteel leen ko seen boppa. Gambia Port Authority, seen doom yi, seen xarit yi, seen dëkkandoor yi, seen goro yi, ñoo xamante ne ñu ngi si Gambia si biti, su gaay bëggee yónnee seen ay container, léegi Dakar la ko gaay dee yónnee, ñu isi ko. Because of lu ko waral moo nekk si la dee gën a gaaw. Because of contract bu gaay isi woon, war a jël Gambia seen port bi yokk ko, Adama Barrow lu mu bëgg, ñooñu nanguwul loolu, Macky Sall nax ko ba contract boobu léegi ñu ngi nii, port boobu ñu ngi ko sampa Sénégal. Léegi, su nekkee ne Adama Barrow liggéey boo leen ko jox mun na ko wala munut ko, léegi àtteel leen ko seen boppa. Wàllum wérgu yaram bi, naka la mel? Ku amul jabar, amuloo koo xamante ne, wala yoruloo dara si kër bi, lu may wax nii doo ko xam. Wante ñoo xamante ne ñu ngi yore family, ñu yore family, ñoo xamante ne saa ñu dem si lopitaan bi, su gaay amee ay gàllankoor, seen doom yi feebar wala seen jabar yi feebar, wala ñu war a yóbbu seen jabar, ñu war a dem matu ji, wala ñu am ay kilifa yu màgget ñu leen dee yóbbu si lopitaan bi pour wérgu yaram, yéen xam ngeen loo leen fa dee daj. Su Adama Barrow munee wala munut, yéen xam ngeen. Wàllum kaaraange gi, ñaata at Adama Barrow léegi, ay ECOWAS forces ñoo dee garder Adama Barrow. Mënut a former, mënut a defar suñu militaire yi sax pour ñu garder ko. Lu ko waral? Lu tax Adama Barrow mënut a óolu militaire yi Gambia yi? Adama Barrow, xanaa moom lan la? Yan ñaawteef la am yu moo nëbba? Lu tax mu ragal militaire Gambia yi? Wala Adama Barrow ban yoon la jël Lu ko waral? Mu ragal pour militaire Gambia yi ñu garder ko. Lu ko waral? Léegi ñun nañ àttal suñu boppa. Lii moom jarul kenn di laaj kenn de. Lii moom nañu ñëpp ñu àttal suñu boppa. Su nekkee Adama Barrow liggéey bu nga ko jox mun na koo yóbbu, léegi nañ àttal suñu boppa. Wàllum jënda bi ak jaay bi, lu gaay di ooyee trade. Adama Barrow, nañ laajte suñu boppa, bagaas yi dañ yomba wala bagaas yi dañ seer? Nañu àttal suñu boppa. Su Adama Barrow feesee place boobu noonu, place boobu mu ngi ko doxal. Ma ne, su waxee mbuuru 10 dalasi, jaaykati mbuuru yi duñ ko dee faale. Su waxee mbuuru 8 dalasi, jaaykati mbuuru yi duñ ko dee faale. Léegi nguur bi su waxee sax, businessman yi duñ dee faale nguur bi. Lu ko waral? Feesut palaasam. Léegi su nekkee ne liggéey bu nga ko jox mu ngi ko yóbbu nu mu waree, léegi na ñun ñëpp ñu àttali suñu boppa. Lii amatut nit di la waxal de. Léegi àttal sa boppa la. Léegi Adama Barrow boobu noonu moo jógaat mu ne suñ palaasi mayor yi ñu jox ko ko. Koo xamante ne liggéey bu nga ko jox munu see def dara. Palaas yi yëpp yaaxu neen. Gambia Port Authority yaaxu na. Gamtel, yow looy jëndee connection yow xam nga. Soo jëlee audio pour download ko wala vidéo pour download ko, noo dee sonde yow xam nga. Wàllum connection bi, wàllum internet bi Gambia, lu moo jar yow xam nga, su yombee yow xam nga, su jafee yow xam nga. Léegi àttal sa boppa, because of Yàlla xel la ñu jox ñun ñëpp pour ñu njëriñoo suñu xel. Nekkul di ko jël di ko def ay mbiri xaajale waay xeet. Yàlla moo binda xeet yi yëpp, kenn fekke wut ko. Te dañoo dunda, dañ juddu ñoo fekk fi xeet yi, te dañoo dee fekk bàyyi fi xeet yooyu noonu. Lu important moo nekk ñun ak suñ doom yi, naka la ñoo amee dund bu rafet, naka la ñoo amee jëm kanam moo am solo. Mbiri xeet amul benn solo, because dañ juddu fekk ko fii nii, te dañoo dee bàyyi ko fii nii. Léegi nañ ñun ñëpp ñu àttal suñu boppa, ndax Adama Barrow liggéey bu nga ko jox, ndax mun na ko wala munut ko. Wax leen ma ban bunta moo nekk di dox nu mu war a doxee. Wax leen ma ko. Police yaa ngi nii amul moto. Soo déggee ne dëkk bi am na kaaraange, police yi ñoo am moto di doxantu si biir dëkk bi. Léegi Adama Barrow boobu mun na ñun ñu jox ko suñ mayor yi. Xanaa ñun Gambien ni ñun den dof? Ñun dinañ jël suñ mayor yi jox ko koo xamante ne liggéey bu nga ko jox sax munut ko. Léegi mun nañu jël ñu yokkal ko liggéey, ñu yokkal ko en bu nga ko en, munu si dara. Léegi mun nañu ñu jël suñ mayor yi ñu jox ko. Rohey Malick Lowe, nga bugga ko, nga bañ ko, wante mu ngee góorgóorlu wala nekkul di góorgóorlu. Soo xamutee, trayal nga dem laajte ñu dëkk biir Banjul, nga laaj leen. Moom moo nekk mayor boo xamante ne moo wóor biir Banjul, laaj leen. Mu ne leen lu ma leen digoon, def naa ko wala defuma ko. Ma ne lii ak lii ak lii, xaalis bu mu dee dugga nii ak nii ak nii leen ko jaaralee. Waa Banjul, naa mu bu gaay di jooy, juuti yu gaay di fay yëpp, xam neen fan la dee dugga ak fan la dee génn. Adama Barrow mu ne léegi ñun ñu jox ko suñ mayor yi, nga xamante ne dafaa jël NPP, waxambaane yoo xamante ne ñu ne duñ et duñ gor, mu jël leen dugal leen si biir mayorship bi, nga xamante ne weer bu nekk ñu jël xaalis di leen jox, duñ liggéey. Léegi ñun xaalis yi ñoo fay juuti, xaalis yooyu la bugga pour partiyam bi, dundalee ko partiyam bi. Because of ñun ñëpp gis neen xaalis buy dugga si nguur bi kan la njëriñ. Ma ne engrais lu moo jar? Daaw Adama Barrow dem na wëri si Gambia, mu ne 20,000 ton la isi engrais. Mu ne 2 at Gambian yi duñ soxla engrais si biti. Adama Barrow moo ko wax si waxum campagne am la, because of ñoom la ko commencé. Yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu ne 2 at duñ jënd engrais. Ñaata lañ ko jaayee daaw? 750 dalasi. Ren ñu ne 2500. Léegi nañ laajte, yow engrais boo isi daaw, nga ne 2 at engrais boobu noonu du jeex. Léegi nañ laajte suñ bopp, ana engrais boobu noonu? Because of daaw jaay nga ko, ren danga ko war a jaay. Engrais boobu noonu daaw nga ko isi, warut a jeex, because of yow yaa ñu wax ne 2 at du jeex. Léegi lu tax engrais boobu, the same engrais, price am bi war a yokku ba 2500? Ñun nañ laajte suñ boppa, Yàlla xel la ñu jox waaye. Kaddu bi du neex de, wante mooy dëgg, because of dëgg moom Yàlla ko moom. Suy ñëw du neex, Alxuraan sax suy waare, yenn saa ñu isi aaya yoo xamante ne suñ la ko firilee, nga xoolaat sa boppa, because of aaya bi lu moo wax ak yow jëf yu bon yoo dee jëf ñoo ànda. Because of dëgg noonu la mel, wante nañ toog ñu laajte suñ boppa. Léegi des na si ñun, bugga nañ dem kanam wala bugguñoo dem. Niŋ a loŋ de n na boloŋ kono dulaalu bi jee le, jee kaŋ i be mayor palaasoolu soto la jee le, because of wolu wo maanoo niŋ tuloo niŋ kodoo domandiŋ dii la doroŋ a banta le. Haa, a banta le. I lafita feŋ wo feŋ na i be wo soto la wolu buloo kono le. Wolu wo, maa loŋ waati jumaa le itelu be faliŋ na. Ala dammaa le ye wo loŋ. Haa, because wolu wo niŋ Ala ye malaayikoolu faŋo jindi i kaŋ, i te i lamoyi la. Wolu wo na wo loŋ ne. Because Yaya Jammeh jamaanoo, fo Yaya Jammeh bota jaŋ, fo 2016 karte fayoo, i bee ye karte fayi Yaya Jammeh le. Jumaa le ye faliŋo ke, wo le mu Kombo ti. Kombo le wulita i ye tewoo siti, i ye a loŋ ko ɲiŋ bolonkononkoolu niŋ n maŋ bantambili ɲinnu ɲaato, i be moolu tentendi la ɲiŋ dictatorship le kono. Moolu meŋ be faa kaŋ, itelu buka feŋ kalamuta jee. Te niŋ diyaamuta i ye, i buka moo lamoyi. Kombonkoolu le ye faliŋo ke 2016. Ali taa resourceolu jiibee. Ɲiŋ a maŋ ke Ablaye le ye a fo, Aliou le ye a fo, Amadou le ye a fo de, hani de. Ɲiŋ resourceolu le be jee. Resourceolu le be jee. Ali taa resourceolu jiibee, election resourceolu jiibee. Kanilai faŋo maŋ karte fayi Yaya Jammeh 2016. Bari boloŋ kono, i bee ye a fayi Yaya Jammeh le, ka taa ɲiŋ keri jarigaɲoolu to wo. Ɲiŋ Basse, dulaa doolu be jee Basse, wolu bee ye a karte fayi Yaya Jammeh le ye. Ɲaamina, bii wolu lelu ka a fo ko Adama Barrow bota itelu le yaa. To 2016 itelu maŋ a loŋ ko Adama Barrow bota itelu le yaa. Wo le ye a saabu Gambiyanoo la kuwo, Allahu akbar kabira. Bii wo fondinkewolu lelu be siiriŋ internetoo to, i ko i ka Adama Barrow le defend. Moolu mennu ye a loŋ ko i bulu baalu niŋ i mara. Bari i ye a loŋ, kawuyee diŋo ka ke kawuyee le ti. Moo meŋ ye kawuyee nonoo suusuu, a be ke la muŋ ne le ti? Kawuyee le ti. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulu baa niŋ a maraa loŋ, a be ke la muŋ ne le ti? Kawuyee le mu. Ɲiŋ moo siifaalu bii wolu lelu ka a fo ko itelu ka Adama Barrow le faasaa, i be kuma kalantaŋolu fo la, i be i baamaalu neŋ na, i be i faamaalu neŋ na, because i baamaa niŋ i faamaa fulaŋo, niŋ i ye i neŋ, i ye i baamaa niŋ i faamaa le neŋ. Wo moo siifaalu dammaalu le ka Adama Barrow, ali i jiibee doroŋ. Ali i lamoyi, i toolu faŋo niŋ i ye a fo i si important. Bari ali i jiibee doroŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko 2016, biriŋ moolu be Adama Barrow barakandi la, wo waato itelu maŋ a loŋ ko Adama Barrow mu Basenkoo le ti de. Itelu maŋ a loŋ ko Adama Barrow bota Basse le. Itelu maŋ a loŋ ko itelu waati i baadiŋo le faasaa la. I maŋ wo loŋ waato de. Wo waato i maŋ a loŋ ko Adama Barrow ka Sarakulle kaŋo fo le, a ka Fula kaŋo fo le, a ka Manjaako kaŋo fo le, wo waato i maŋ a loŋ. Bari bii le i be a loŋ na. Wo le ye a saabu Ala buka sii noo de. Yaya Jammeh ye a neenee teŋ ne, i ye fili ɲaamoo dundi a kuŋo kono. A labanta ɲaadii le la? Biriŋ Ala pareeta kiitiyo tee la, a labanta ɲaadii le la? Niŋ moo woo moo ye a miira le ko ali la faasaari fuuriŋo, ali la feniyaa faasaa, ali la baadiŋyaa faasaa kalantaŋo, wo le be a saabu la Adama Barrow a be sanji jamaa ke la jee, ite be sii noo la. Biriŋ Ala be Adama Barrow daa la, a be a la mansayaa daa la, alitelu niŋ ali la kaabiiloo niŋ ali la lasiloo faŋo maŋ a kalamuta. Bari alitelu le ka loo, ali ka a fo Ala, Ala, Ala. Alitelu faŋo maŋ Ala loŋ. Firawuna la mansayaa sanji jelu? Sanji 400. Ala ye a buruka. Namurud la mansayaa, meŋ ye a loŋ ko a wulita le, a ko a ka taa Kaaba le boyindi. Wo la mansayaa, wo ye semboo meŋ soto, jumaa le be wo semboo soto la? Ala ye a buruka. Yaya Jammeh duŋ, meŋ ka a fo ko dëkk bi maa ko moom, meŋ ka a fo ko Mandinkoolu m be ali saareŋ na 6 feet deep. A la mansayaa, jumaa le ye a buruka? Ablaye Wade duŋ? Alpha Condé duŋ? Adama Barrow taata karaŋo la daameŋ to, a ko puru a si a karandi. A keta mbeeri ɲaa la jaŋ tili kuntee baa. Adama Barrow taata jee, a ko a naata experience ɲinoo le la. A taata experience o ɲini meŋ buloo kono, wo la mansakundaa, Ala ye a muta, a ye a buruka. Ala ye wo taamanseeroolu bee dii Adama Barrow la puru a ye hadumoo bula, a ye a ɲaa yele. Bari ntelu ye a loŋ ne ko dulaa doolu be Gambia, niŋ a tuta wolu dammaa la, Gambia be tuuneŋ na, wo le mu ntelu la ɲiŋ bolonkononkoolu ti. N baadiŋolu le mu, n na family le mu. Bari itelu, niŋ i diyaamuta i ye faŋo, i ka i faŋ ke le komi mennu ye i faŋo bee loŋ. Itelu mansakundaa la dookuulaalu ye naa i niŋ moto ɲimmaalu doroŋ, i ye kuma kenseŋolu fo i ye. I ye i lamoyi wo la, saama sini i ka naa moolu kumandi ka a fo ko kuwolu koleyaata le. Bii jambandoo 2500. Jambandi booto jelu le be ali la kunkoolu sii la? Ali be a kodoo bondi la muntoo le? Moolu ye meŋ bee fo ali ye, ali maŋ moolu lamoyi. Bii ali be mune le kono? A maŋ diyaa de. Ɲiŋ kumakaŋo niŋ i ye a fo, a ka koleyaa le puru ka a fo. Bari m be ke la ɲaadii le? Because of niŋ i diyaamuta i baadiŋo ye fo a banta, i diyaamuta a ye kulloo kono, i ye kumoo siifaa bee fo i ye, a maŋ i lamoyi. Saayiŋ i be mune le ke la? Meeyoo karte fayoolu felentiŋ a ka naa. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kuu kata ali ye noo, a maŋ kuu bondi noo ali kaŋ. Ate la kuŋ kiliŋ nafaa dammaa a ye wo le je. A ye domoroo ke a konoo ye faa. I maŋ a la musoo je a be jaariŋ ɲaameŋ na ko ɲee jaaroo? Mune le ye a saabu? Itelu ye a loŋ ne. Itelu ye a loŋ ne meŋ be jee, kulloo meŋ be jee, itelu ye a loŋ ne. I ka alitelu le neenee, niŋ i naata i ye moto baalu burundi, i ye kodoo domandiŋ janjaŋ ali la, i ye tuloolu niŋ maanoolu dii ali la, aniŋ kareeloo niŋ Maimuna Balde wo criminal musoo ɲiŋ. Niŋ a naata, a niŋ a la kareeloolu niŋ a la sunkalaŋolu, a ka ali neenee meŋ na. He, Gambia. Nte maŋ a loŋ ntelu la moolu be maakoyi la noo ɲaadii le. M be sila jumaa le taa la noo. Nte jaakalita le. Bari Kombonkoolu, alhamdulillah. Kombonkoolu, wolu le ka Gambia rescue. Kombonkoolu, wolu le ka Gambia kanandi. Niŋ i ye a je bii TRRC sotota, moolu bee be i lamoyi kaŋ naa loŋ meŋ keta TRRC. Ala niŋ Kombo. Ala niŋ Kombo. A kumakaŋo maŋ diyaa de, Ala niŋ Kombo. Niŋ a tuta ntelu baadiŋolu la, n na family la boloŋ kono, fo saayiŋ Yaya Jammeh be jee le. N naata a loŋ na moo jelu le faŋo faata. Wolu la moolu be tara la kumboo la fo bii. Bari Ala niŋ Kombo. Kombo le ye Gambia bondi Yaya Jammeh buloo kono. Karte fayoo ɲiŋ, biriŋ kibaaroo ka naa, i ye a kumaase boloŋ kono, moo bee le jikilateyita. I ka meŋ moyi, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. Bari a boyita muntoo le? Wo le mu Kombo ti. Kombo le ye kuwolu bee faliŋ. Biriŋ m bota boloŋ kono fanaŋ, biriŋ i ye Badibu maafaŋolu niŋ Farafeɲe maafaŋolu fo, moolu niyolu seewoota domandiŋ. Bari biriŋ i fotaata Keri Jariga ɲolu to, Jokadu ɲolu to, hoy, m bee jikilateyita. Bari biriŋ i dunta, biriŋ i ye Baa tee doroŋ, moolu hakkiloo tenkunta. Faliŋo naata. Wo le ye a saabu Kombo maŋ ɲoŋo soto. Kombo maŋ ɲoŋo soto. Niŋ a maŋ ke nuŋ Kombo ti, Gambia be tuŋ neŋ na Yaya Jammeh buloo kono le. Woto ntelu la ɲiŋ boloŋ kononkoolu wo, niŋ malaayikoo jiita a diyaamuta i ye faŋo, i te a moyi la. Niŋ Ala jiita a diyaamuta i ye faŋo, Ala naata a ko i ye ko nte le mu Ala ti. N ko, ali lafi ali faŋ na. Ali ɲiŋ peresidaŋo jiibee. Nte le ye a bee dii ali la, n ko ali moo tomboŋ meŋ ye a loŋ ko, ali ye a loŋ ne ko ɲiŋ si ali samba noo. I te Ala danku la. I be karte fayi la peresidaŋo ye naa doroŋ, a niŋ a la moto ɲimmaalu doroŋ, aniŋ maani bootoolu niŋ wuli taŋolu doroŋ. I be karte fayi la peresidaŋo le ye. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, a kumakaŋo maŋ diyaa de. Niŋ Ala faŋo jiita naŋ a diyaamuta i ye, i te Ala danku la. Niŋ malaayikoolu jiita a diyaamuta i ye, i te malaayikoolu danku la. Ntelu la boloŋ kononkoolu, m baadiŋolu, because, Moro, wo te a fo la moo ye, ntelu bee mu boloŋ kononkoolu le ti. Bari ntelu la moolu be teŋ ne. I neenee doroŋ, duŋ i kaŋ suutoo doroŋ, i ye kuma baalu fo i ye. I ye i neenee doroŋ, i ye jiki baalu dii i la. A banta le. Niŋ i pareeta, itelu ka i faŋ kele komi itelu le Ala faŋo didaa. I ko Ala beteyaata le. Ala be a sooneeyandi la, a be faliŋ na le. A be faliŋ na bii. Niŋ ali taata marisee to mbuuru soŋo, moo buka a fo ali ye. Saayiŋ meeyoo karte fayoolu ka naa le nak. Ali kana i lamoyi moolu la de. Ali mistake, ali ye NPP nkoolu ke Basse Area Council ti, ali ye a jiibee. Ali si kumboo je, ali te moo je la meŋ be ali la ɲaajiyo fita la. Ala faŋo le be a daa bondi la ali la kuwo to. Ala faŋo wo le be a daa bondi la. Because feŋolu la daa koleyaa, ali ye a loŋ ne. Jumaa le be marariŋ a la? Peresidaŋo, a maŋ kuu bondi noo jee. Jaatakendeyaa, a maŋ kuu bondi noo jee. Samaa senoo, a maŋ kuu bondi noo jee. Kuraŋo niŋ jiyo, ali ye a loŋ ne meŋ be jee. A maŋ kuu bondi noo jee. Saayiŋ ali ko ali be area council le taa la, ali be wo fanaŋ lafaa la a la dunoo kaŋ. Ali ye dunoo meŋ dii peresidaŋo la, a maŋ dunoo ɲiŋ, a maŋ kuu ke noo jee. Ali ko ali be area council fanaŋ ne taa la, ali be a lafaa la peresidaŋo la dunoo kaŋ. Ala le be a daa bondi la n na kuwo to. Ala le be a daa bondi la n na kuwo to. Peresidaŋo na dunoo meŋ dii a la, a maŋ a noo. Ali bee ye a je le. Niŋ Gambia keta komi keebaa kotoo, niŋ i ye daŋo daŋ maa doroŋ, a be dimiŋ kaŋ ne. Niŋ i ye daŋo daŋ maa doroŋ, a be dimiŋ kaŋ ne. Jaatakendeyaa, a be dimiŋ kaŋ ne. Samaa senoo, a be dimiŋ kaŋ ne. Pooroo felenti, banku diŋolu ka i la bagaasoolu kii Senegal le. Niŋ ali maŋ a loŋ, boloŋ kononkoolu, i ka i la bagaasoolu kii Senegal le. Ali businessmanoolu ɲininkaa, mennu bota Basse. Ali i ɲininkaa. Ali i ɲininkaa. Gambia be daameŋ to, a baloo bee le ka a dimiŋ. Saayiŋ niŋ ali mistake ta, ali mistake ta, ali ye meeyoo siiraŋo meŋ be Basse, ali ye a dii a la. A be NPP nkoolu le naafe la jee, ali be naamoolu meŋ joo la marseelu to, ali be juutilu meŋ joo la, i be a bee kafu la ɲoo ma, i ye a talaŋ talaŋ ɲoolu teema. I ye paree nak, niŋ ali ye feŋ wo feŋ fo, i ye ali neŋ. Niŋ ali ye feŋ wo feŋ fo, i ye ali dooyaa. Niŋ ali ye feŋ wo feŋ fo, i ye paree, i niŋ ali ye kele Basse jee. Ali ye Bubu Drameh ɲolu loŋ ne. Mennu ye a loŋ ko janniŋ eleksioŋo, i ye kumakaŋolu meŋ fo alikaaloolu la, ali Bassenkoolu, ali bee ye a moyi le. Saayiŋ waatoo ka naa sii le naŋ puru ali ye ɲiŋ juloo kuntu. Ali ye a yitandi ko ntelu Bassenkoolu, ntelu lafita ɲaato taa la, ntelu lafita le feŋ kendoolu la, m be meŋ kono, n lafita bo la wo kono le. Wo waatoo le ntelu fanaŋ be wuli la n na saɲoo sikandi ko tooɲaa, tooɲaa. Saayiŋ n na moolu pareeta le. Because of Gambia bee mu koridaa kiliŋo le ti. Gambia bee mu koridaa kiliŋo le ti. Bari moo meŋ maŋ kuu kata noo, ali ye palaasoolu meŋ bee dii a la, a maŋ kuu kata noo jee, ali ko ali be muŋ ne ke la, ali be meeyoo siiraŋo fanaŋ taa la, ali be a lafaa la. Bassenkoolu, ali ali tewoo siti wo foreigner meŋ register ta jee, kana karte fayi jee. Niŋ ali pareeta, wo te ke la. Ali lafita meŋ be sii la Basse, wo le be sii la Basse. Ali lafita meŋ na, wo le be sii la. Adama Barrow la moolu, ali kana i sindi jee. Ɲiŋ sii fatanfansoo, ali ye a landi Kara la. A tuta alitelu le buloo kono, ali ye a ke. Wasalaam, ali maŋ a ke. Wasalaam, alhamdulillahi, ntelu ye meŋ noo, ntelu ye wo le ke. I si a je ko niŋ n faata, n taata n na kaburoolu kono, niŋ Ala be n kontiboo la, waatoo meŋ na bankoo be tiɲaa la, n ka ko Ala, ntelu ye meŋ noo, ntelu ye a ke le. Ntelu ye meŋ noo, ntelu ye a ke le de. Sembe te n buloo kono. N na meŋ noo, wo le mu ka kumoolu, n na miira kendoolu, Aniŋ n na miiroolu dooyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, n ka wolu le taa, n ka a kafu ɲoo ma, n ka a ke n na moolu ye puru i ye i lamoyi, i ye a loŋ i be buloo meŋ taa la. Ntelu ye wo le noo, wo semboo le be n buloo kono, ala ntelu ye wo le ke. Aniŋ n na soto buloo dooyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, ntelu fanaŋ te n na wo soto buloo domandiŋ taa ka a ke jee. Ntelu ye wo le noo. Biriŋ bankoo be tiɲaa kaŋ, ntelu la ɲiŋ moolu, i kontiboo. N na ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ka i saŋ ne, i ye kodoo le nooma, i ye bankoo taa i ye a waafi. I ye kodoo le nooma, i ye diŋolu niŋ mamariŋolu la feŋolu bee taa i ye a waafi. Because of maani bootoolu niŋ kareeloolu niŋ tulubidoŋolu, i ye bankoo taa i ye a bee waafi fo bankoo kasaarata. I kontiboo de, ntelu wo n na meŋ noo n na a ke le. Ala baraka baake. Nte laata le ko Gambiyanoolu te soŋ na wo la. Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko i ye dookuwolu meŋ bee dii a la, a ye a bee fail le. Wo le ye a saabu ɲiŋ karte fayoo, a ye a bee ke suuɲaari baa kenseŋo ti. A ye a bee ke tapaleyaa kenseŋo ti. A ye a bee ke kalabanteyaa kenseŋo ti. No, Gambiyanoolu te wo ke la. No, no, no. Nte ye Gambiyanoolu loŋ de, Gambiyanoolu te wo ke la. Moo meŋ ye a loŋ ko i ye dookuwolu meŋ dii a la, a maŋ kututa i noo jee. No, Gambiyanoolu te i la mayor palaasoolu taa la i ye a dii a la. Bii Gambiyanoolu be jikiriŋ muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ mayor palaasoolu ti. Gambiyanoolu be jikiriŋ wolu la, because wolu le ka dookuwo ke, Gambiyanoolu ka a je i ka kontaani. Haa. Wolu dammaalu le ka dookuwo ke, dookuwo meŋ ye a loŋ ko i si i la katakuwo ke, Gambiyanoolu si a celebrate. Wolu dammaa le mu. Bii ntelu si wo palaasoolu taa ko n be a dii la Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ criminal empire la. Wo le ye a saabu Adama Barrow politique baa le be i buloo kono de. Tooɲaa le mu i si bolonkononkoolu neenee. Haa, because wolu be daameŋ to bataa niŋ konkoo meŋ bi jee. Niŋ i ye feŋ wo feŋ samba jee, i si i neenee noo. Haa, sakatuma wo ɲaamina huwolu kono jana. Ka taa ɲiŋ keri jarigaɲolu to. Wolu ye feŋ wo feŋ samba jee, i si i neenee, because ntelu ye wo loŋ ne, wolu politikoo maŋ, wolu wo maanoo niŋ tuloo dii la doroŋ, aniŋ kodoo a banta le. Kareeloo niŋ sunkaloo niŋ ɲootuuraŋ masiŋo a banta le. Wo palaasoolu wo i si i neenee noo. Haa, bari dulaalu meŋ importanta, no, wolu te i la karte kesoo taa la i ye a dii i la. Bari n ŋa a loŋ ne ko dulaalu be jee le i be karte kesoo soto la daameŋ to. Because wolu bulu baa niŋ maraa faŋo i maŋ wo le bondi noo ɲoo kono. Ɲiŋ ne mu wolu la problème ti. I si diyaamu ɲaŋ wo ɲaŋ. Ala faŋo niŋ a ye malaayikoolu jindi, i diyaamuta wolu ye, i te i lamoyi la. Moo meŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo meŋ dii a la, a maŋ a samba noo. Saayiŋ a ko n na n na area councilolu dii a la. Niŋ ŋa n na area councilolu dii a la, i si a je ko a ye NPP nkoolu taa, a ye i bee soodi wo area councilolu kono, kari wo kari ka i joo. Because kodi te a buloo kono. I bee be woosii kaŋ, i bee be kumboo kaŋ. NPP nkoolu bee be woosii kaŋ, i be kumboo kaŋ. I ka meŋ soto nuŋ saayiŋ i buka a soto. Saayiŋ a lafita meŋ na wo le mu mayor karte fayoolu ye naa. Gambiyanoolu ye mistake, i ye karte dii a la. NPP nkoolu meŋ be Basse, a ye i bee soodi Basse Area Council. NPP nkoolu meŋ be Banjul, a ye i bee soodi Banjul Area Council. NPP nkoolu meŋ be West Coast, a ye i bee soodi West Coast Area Council. A lafita wolu la. I si a je ko wolu si tara kari wo kari wolu si i joo, i te dookuwo ke la moolu ye, saayiŋ i la haaju te bankudiŋolu la kuwo to. Komi meŋ be keriŋ. Bagaasoolu la daakoleyaa, président la haaju jumaa le bi jee? A la haaju te jee. Jaatakendiyaa la kuwo, ali nene ye a je le a taata lopitaanoo to, a la haaju te jee. N ko, pooroo be ɲaameŋ na, ali ye présidentoo je le a taata jee, ka find out muŋ ne be keriŋ jee, a la haaju te jee. Saayiŋ niŋ ali ye ali la area councilolu dii a la, moolu meŋ ye a loŋ ko especially Banjul niŋ Serekunda niŋ Basse ɲolu to, saayiŋ alitelu ye i yillaa muŋ ne la? N ka ali ɲininkaa, ali ye i yillaa muŋ ne la? I be NPP nkoolu le fandi la jee, ali ye juuti wo juuti joo, i ye kodoo ɲiŋ taa, i ye a talaa ɲoo tii ma, i ye sii, i ye ali daa bondi ali la kuwo to. Ali si diyaamu fo ali ye faa. Ala le be labaŋ na halakoo faŋo le jindi la n kaŋ. Because Ala be a je la le ko ntelu wo maŋ disa feŋ na duniyaa kono. Ala be a je la le ko Gambiyanoolu wo, ɲilu kaŋ, i batu ŋa ali balaa jindi i faŋo kaŋ. Because ɲilu wo, i la duniyaa baluwo faŋo le maŋ nafaa soto. Moo meŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo meŋ dii a la, a maŋ kuu le kata noo jee, a maŋ kuu le ke noo jee. Dookuwo i ye meŋ dii a la, ate la security faŋo, sanji 5 a maŋ a plan noo ka feeroo landi. I si a je ko a si a faŋo la security soto, fo wandi bankudiŋolu, wolu le ka a kanta. Wo moo fuuriŋ siifaa, i ye dookuu palaasoolu meŋ bee dii a la, a bee faata dak. A maŋ daŋ wo la de. Gambiyanoolu ka i faŋolu la mayor palaasoolu mennu ye a loŋ ko wolu be katoolu meŋ na, itelu faŋo ye wo je le. Mayor doo bi jee le, a ye a kata le fo a ye Gambiya too faŋo samba dulaa to meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ i yillaa la nuŋ. A taata palaasi waramaŋ baa naafee naŋ puru Gambiya musoolu ye. Wo le mu Rohey Malick Lowe ti. Talib Bensouda be dookuwo meŋ na. Adama Barrow buka soŋ ka taa bantala bankoolu to, bari mayorolu jiibee ka taa bantala bankoolu, i ka kontakoolu meŋ naafee naŋ. Ali ka i je le, ali ka nataaloolu je le, ali ka a bee je le social media. EU jiibee mayorolu ye katoolu meŋ ke, i ye meŋ naafee naŋ. Saayiŋ niŋ alitelu mistake ka, ali ye NPP mayorolu ke jee, alitelu jikita muŋ ne la? Contact jumaa le be i buloo kono? Moolu mennu ye a loŋ ko i bi naa le i ye ke Adama Barrow la boyolu ti. I lafita, Adama Barrow lafita meŋ na, a be wo le ke la. I be listoo le dii a la, i ka a je ko ɲilu be employ KMC. Ɲilu be employ Banjul. I ye employ Banjul, i ye tara banta, ka keebaalu neŋ, ka kuma kalantaŋolu fo, itelu wo niŋ karoo faata, i ye i la joo soto doroŋ a banta le. Saayiŋ Gambiya diŋolu, marseelu ye tiɲaa, niŋ dulaa wo dulaa tiɲaata, Niŋ i fintita i ye tooɲaa fo, i ye finti naŋ, i ye nataaloolu bondi, i ko moolu la masiiboo, i ye tara taa i ka a ke politiki raŋo ti. Niŋ moo wo moo ye tooɲaa fo, i ko UDP le mu, a be politikoo la. Fo Gambiyanoolu, ntelu be mistake la n na duwo problemoo kono baŋ? No, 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 Gambiyanoolu te soŋ na wo la. Adama Barrow ye a miira le ko ntelu Gambia dankoo le be ntelu la. Ntelu n na duwaalu le maŋ jaabi. Because of ntelu le ye a laa n faŋ kaŋ, konnanteeyaa niŋ sii fatanfansoo warata wo le bondi la n na Gambia la interestoo jiibee. N be Gambiyanoolu bee kumandi la, especially n baadiŋolu meŋ be boloŋ kono, n be i kumandi la. Ali ye Adama Barrow je le, n na dundoo meŋ diyaa a la, a maŋ feŋ ne samba noo. Ali felentiŋ, ali be woosii la, ali be kumboo la. Niŋ ali taata lopitaanoo to, ali ye kumboo. Niŋ ali taata marisee to, ali ye kumboo. Niŋ ali be ali la suwo kono, ali ye kumboo. Kuraŋo te soto la, jiyo te soto la, ali lafita a la ɲaameŋ na. Niŋ ali taata lopitaanoolu to, ali ye kumboo. Ali diŋolu meŋ be banta, saayiŋ niŋ i lafita feŋ faŋo kii la, puru a ye sooneyaa, a ye tariyaa, i ka a samba Senegal le. Saayiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Fo ntelu be a fo la le ko, peresidaŋo n na dookuwo dii meŋ na, a maŋ militeri kundaa dookuu noo, a maŋ polisi kundaa dookuu noo, a maŋ daŋ wo la de. Lopitaanoolu, a maŋ a samba noo, trade, julayaa niŋ safaaroo, a maŋ a samba noo, feŋolu daa bee be lafaa kaŋ. Niŋ i ko ɲiŋ, ali kana a lafaa, juloolu ye i daa bondi i la kuwo to, i ye a lafaa. I buka i lamoyi i la faŋo. Because i ye a loŋ ne ko mansakundaa fuuriŋo le mu, julee buka i lamoyi la. Gamtel connectionoo ka saŋ jelu le la Gambia, ali bee ye a loŋ ne. Saayiŋ, Adama Barrow ko ntelu ye n na area counciloolu taa. Dulaalu mennu ye a loŋ ko saayiŋ ɲiŋ sanji luuloo ntelu jikita wo dammaalu la, wolu le si ntelu nafaa noo domandiŋ. Hakiloo si tenkuŋ. A keta ɲaŋ wo ɲaŋ, niŋ n taata KMC n ka Talib niŋ a la moolu je le i be fitaroo la, i be marseelu topatoo kaŋ. Niŋ n taata Banjul n na Rohey Malick Lowe je le jee, a be katoo meŋ na. Niŋ n taata Basse, n na a loŋ ne Foday Danjo a be meŋ na, alitelu bee ye a loŋ ne, alitelu meŋ be Basse. Niŋ moo wo moo pareeta puru ka diyaamu i niŋ Ala niŋ kiilaa teema, Foday Danjo ye meŋ ke, meyoo jelu le tambita Basse, i ye wo ke le, i maŋ a ke. A dooyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, wo area counciloolu be moolu nafaa kaŋ ne. Bii, Talib Bensouda wo le ka a saabu n ka a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, haa, palaasoolu be jee mennu ye a loŋ ko i ye nafaa soto le. Because of Talib ye dookuwolu meŋ ke, alitelu bee ye a je le. Saayiŋ Adama Barrow ko, ntelu ye n na wo meyoolu bondi jee, n na a dii ate la, a niŋ a la moo fuuriŋ kafoolu la, i ye a ke ususu kafoo ti, n baamaalu niŋ n faamaalu niŋ n baariŋ musoolu, i be kodoolu meŋ joo la marisee to, itelu ka a taa, i ka a talaŋ talaŋ ɲoo teema, i ka a ke essence soŋo ka taa jeeneraŋo ti. I ko ntelu ye n na kodoolu taa, because of itelu dammaa le mu moolu ti mennu ka ɲoolu samba polisoolu to, because of musu kuwo la. Itelu dammaa le mu ɲoo ti, mennu ye a loŋ ko i ka tara sonka kaŋ, i ka ɲoo tuumi jeenoo niŋ feeyaa la. Itelu dammaa le mu wo political party ti. Saayiŋ i ko, ntelu ye n na meyo palaasoolu dii i la. I si a je ko, moolu ka naamoolu meŋ joo, i si NPP-nkoolu taa i ye i bee ke dookuulaa ti area counciloolu to, i si a je ko kari wo kari, banku diŋolu la kodoo, i si kari ɲoo joo a la, ntelu te development je la, ntelu te ɲaatotaa je la, i si a je ko meyoolu fanaŋ ye fail, komi peresidaŋo failta ɲaameŋ na. Fo Gambiyanoolu, ntelu be soŋ na wo la le? Fo ntelu be soŋ na wo la le? Adama Barrow na feŋ wo feŋ dii a la, a maŋ a samba noo. Saayiŋ a ko n na n na meyo palaasoolu dii a la. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. No, hani, Gambiyanoolu buka i ɲaa kuu doloo la. Gambiyanoolu buka doloo fanaŋ miŋ. N maŋ yillaa ko, Gambiyanoolu be sii la le fo i ko i be i la meyo palaasoolu taa la, i be karte fayi la Adama Barrow la ɲiŋ moo fuuriŋolu la. Ali la meyoolu je, ali la dipiteelu jiibee. Kabiriŋ ɲiŋ dipiteelu siita fo saayiŋ, ali ka i moyi le i ka taa radioolu to ka diyaamu. Because of moo meŋ maŋ a bulu baa niŋ a maraa loŋ, a be taa muŋ ne le fo la? Moo meŋ ye a loŋ ko agenda te a buloo kono, a naata le puru ka peresidaŋo dammaa maakoyi. A naata le puru ka moo kiliŋ dammaa maakoyi. Daameŋ to i ye karte fayi a ye, a ye karte ɲiŋ bee saŋ ne. Saayiŋ wo be taa muŋ ne le fo la moolu ye? Agenda te a buloo kono, feere te a buloo kono, londi te a kuŋo kono, a be muŋ ne le fo la? Gambiya be ɲiŋ porolemoo le kono bii. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ mansakundaa palaasoolu samba noo. Niŋ alitelu mistake ta, ali mistake ta, ali ye meyo palaasoolu dii a la, alitelu ye muŋ ne le miira? Ali te moolu faŋo je la mennu bi naa fitaroo la marisee to. Ali la kamoolu bee si tiɲaa. Niŋ ali taata marisee to, kamoo faŋo ali bi taa daameŋ to, a si ke porolemoo ti. Hani ntelu Gambiyanoolu, ntelu ɲaa le maata. N ko n be n na local governmentoolu le taa la, n ko n be a dii la Adama Barrow la, a niŋ a la NPP, a niŋ a la parti 300 a ye mennu laa ɲoo kaŋ. Because moo maŋ a loŋ parti jelu le mu. Independentolu bi jee le, a ye mennu bee laa a faŋ kaŋ. Moo maŋ a loŋ parti jelu le mu. Saayiŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambiya la dookuu bundaalu a bee faata le. Nawet, ntelu bee ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ Gambiya. Moo bee be kumboo la waatoo bee la. A maŋ jari nte ye a fo ali ye meŋ be jee, ali ye a loŋ ne. Gamtel, Internetoo daa koleyaata ɲaameŋ na, ali ye a loŋ de. Waati wo waati i si i la feeliyolu niŋ i la katabaliyaa niŋ i la kuunoobaliyaa taa i ye a bee laa muŋ na, corona niŋ Ukraine la keloo. Ukraine felentiŋ fo duniyaa tonkondoo to. Ukraine la keloo. N na haaju jumaa le bi jee? Coronavirus. Janniŋ coronavirus bi naa kaŋ, a buka katoo ke, jambandoo jiibee, i ko i be a laa la muŋ ne la, coronavirus niŋ Ukraine la keloo. Saŋo meŋ tambita, coronavirus sotota Gambia le. Bari jambandoo santa le 750. Ɲiŋ saŋo, coronavirus talaata. Ite ko jambandoo 2500, fo a be taa i be kaŋo la kaŋ wo coronavirus kiliŋ na le. Te waatoo meŋ na a be keeriŋ, i ye jambandoo waafi 750. Adama Barrow fanaŋ ye a miira ko ntelu Gambiyanoolu, fo ntelu ka wuli somandaa le, n bee ka doloo miŋ ka tuu. Waraŋ somandaa ntelu la jimindaalu doloo le bi jee, n ka tuu le, ntelu maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ, ntelu wo fili ɲaamoo le ntelu muta. Fo Adama Barrow ye nte Gambiyanoolu muta muŋ ne le ti? Nte be diyaamu la n baadiŋ bolonkononkoolu le ye. Ali ye dookuwo dii meŋ na, a maŋ a noo. Ali si mistake, ali ye ke fanjanoo ti, fo ali ko ali be ali la meeyoo palaasoolu le taa la, ali be a dii la wo la. La ilaha illallah. Ala le be a daa bondi la n na kuwo to. Ala be sila le a ye n jiibee n bee ye halaki, n na faa n bee ye taa jahannama. Ɲiŋ, niŋ mistake taa, la n na meeyoo palaasoolu taa, i ye dookuwo dii meŋ na, a maŋ a samba noo. Palaasi jumaa le bi jee meŋ taamata? Saayiŋ kiitiyo felentiŋ, Ala ye a bee landi moolu ɲaa koto le puru ŋa kiitiyo teyi n faŋ ye. N ko, Ala ye a bee landi n ɲaa kono le puru ŋa kiitiyo teyi n faŋ ye. Gamtel a maŋ a samba noo, Port Authority a maŋ a samba noo, militairoolu a maŋ i samba noo, because of ECOWAS le ko ate kanta. Sanji jelu, Adama Barrow faŋo a maŋ Gambiyanoolu prepare noo, mennu ye a loŋ ko militairoolu wolu le be a kanta la, a maŋ wo faŋo dookuu noo. Fo wandi banku moolu, wolu le be ntelu la presidentoo kanta kaŋ, n na bankoo kaŋ. A maŋ daŋ wo la, ali polisoolu jiibee. N kana ɲina ko, i warata police mission naa fee la nuŋ Gambia le, Burkina, i warata bo la nuŋ Burkina Faso le. Muŋ ne ye a saabu i maŋ naa? I ye coup d'État meŋ ke Burkina Faso, wo le ye a saabu African Union ye Burkina Faso ɲolu taa ye i ban. Because of coup d'État meŋ keta jee, because of African Union presidentolu dammaalu la kafoo le mu. I ka a jiibee le meŋ diyaata ɲoo ye. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye a saabu police missionoo meŋ warata naa la Gambia a failta. Because of policeolu warata bo la daameŋ to, coup d'État le keta wo bankoo kaŋ. N kana ɲina, Gambiyanoolu, ali ŋa hakkiloolu murundi kooma. Police missionoolu i warata mennu naa fee la nuŋ, coup d'État le keta wo bankoo kaŋ. Because of muŋ ne la saabu, ntelu dankatoo le be ntelu buloo kono. N na dookuwo meŋ be diyaa la, a maŋ kutu teye noo jee, a maŋ kuu kata noo jee. Saayiŋ, a ko ntelu ɲaamaata le, ntelu ye n na area counciloolu taa bii, Rohey Malick Lowe be katoo meŋ na, fo a ka Banjul too taa ka a samba duniyaa kono. A maŋ daŋ Banjul too la, a ka Gambia too taa ka a samba duniyaa kono.